Excusez-moi, pouvez-vous parler au micro? Pourriez-vous parler au micro, s'il vous plaît? Ceci est vraiment comme Mike me disait tantôt, nous sommes ici 28 lecteurs et 28 langues différentes. Nous venons de différents pays. We come from the country of origin, different languages. And here we are, ensemble, au nom de Jésus, sa parole. We are together as brothers and sisters. Puis comme Mike disait, dans les temps qui sont les nôtres, votre présence, c'est un signe que nous pouvons être ensemble comme des frères et des sœurs. As Mike was saying, in our time, especially our time, your presence here is a witness that we can live as brothers and sisters, respecting one another and being in solidarity. So, from the bottom of my heart, of our heart, thank you for accepting this invitation to read in a language that is yours. Merci encore d'avoir accepté l'invitation de venir lire dans cette langue qui touche votre cœur. Alors, la manière que nous allons procéder, c'est que Tamara va, après 3 minutes de lecture, elle va faire. Si vous n'avez pas fini votre phrase, vous la complétez. Si votre paragraphe est presque fini, il vous reste peut-être 2 lignes, 2-3 lignes, finissez-le. Et puis vous retournez à votre place. Maintenant, quand vous allez retourner à votre place, vous pouvez vous asseoir plus loin avec les personnes de votre famille. Ça va être plus facile. Ça va? So, when you hear this, that means that you complete your sentence, or if your paragraph is very short, you can finish it very peacefully, and then you go back. You go to your place. And you don't have to go back in the same place. You can just go a little further, because some of you, I know, will have to leave earlier. Je sais qu'il y en a parmi vous qui vont partir plus tôt. So, feel free, when you finish reading, sit anywhere except in the place where you are, so that you can leave when you decide to leave. Alors, quand vous aurez fini, allez vous asseoir n'importe où. Puis, je sais qu'il y en a qui doivent partir. Je vois notre sœur Joséphine qui est venue de Montréal. She came from Montreal to read in her mother tongue. That is amazing. So she will have to leave very early because she has to go back to Montreal for her studies. Alors, n'hésitez pas, quand vous avez fini de lire, retournez vous asseoir n'importe où et partez quand... ça va? Une dernière chose, donc vous avez toutes reçu un programme. Est-ce que vous avez tout un programme? Oui? OK. Alors, on va avoir 7 lecteurs, puis ensuite, Denis et son épouse Rachel vont chanter, et puis on se lève pour se réveiller, là, et puis on continue. Ça va? Est-ce que Ariana est arrivée? Ariana? I didn't recognize you.
À la grâce de Dieu. We came here because of Jesus, and what we are going to do is the proclamation of the message that he gives to humanity. And it will be broadcasted on Facebook. So, on offre au Seigneur. Bonjour à tous et à toutes. Bienvenue à cette enceinte, l'église Sainte-Trinité de Gatineau, dont je suis serviteur. Donc je suis content de vous accueillir en ce dimanche de la parole, comme nous venons d'attendre, qu'on va lire la parole de Dieu dans 28 langues, espérant que ma langue natale ne va pas être oubliée, espérant que Haïti est représenté. Sinon, ce sera 29 langues. Après les 28, je vais en ajouter. Moi, prêt à lire parole bon Dieu. Vous comprenez? Ça, c'est le créole haïtien. Donc, merci. Donc, vous êtes chez vous. Bien que vous voyez que mon nom, je suis l'enfant toujours oublié. Ça, je dois vous le dire. Ma famille m'a oublié. Après avoir enfanté 5 filles. Et c'est là, papa décide de faire un garçon. Et mon nom aussi connaît cette historicité, et l'État haïtien m'a oublié dans mes démarches administratives. On a changé tout, mon âge, mon nom, l'orthographe de mon nom et tout. Mais c'est un nom qui symbolise vraiment le don de Dieu. Donc ce n'est pas l'orthographe, Saint-Louis c'est bien le nom de famille, mais toujours avec un trait d'union. Mais Jean Aulins, pas de trait d'union, et il manque CE. C'est Jean Aulins Saint-Louis. Jean, comme vous connaissez, c'est Dieu fait grâce. Ça vient du nom de Jean-Baptiste. Mon papa ne voulait pas m'appeler Jean-Baptiste. Il a pris le nom Jean. Dieu fait grâce. Et Olins, ça vient de l'hébreu Olympe, celui qui cherche. Donc c'est Dieu fait grâce à celui qui cherche. Vous comprenez bien, quand j'ai vu mon nom écrit quelque part, sans l'orthographe, c'est comme si on veut oublier que Dieu m'a béni. Donc bienvenue, bon temps de lecture et bon temps de prière. Donc soyez chez vous. On se lève pour le chant. Dieu a semé la parole, comme on sème le grain, pour que les blés du royaume germent jusqu'à la fin. Comme les grains poussés dans le milieu des buissons, la parole semée dans un cœur saint et bon, le semeur a venu et les a récoltés, la parole a donné son tube de moisson. Dieu a semé la parole, comme on sème le grain, pour que les blés du royaume germent jusqu'à demain. Veuillez vous asseoir. Bienvenue à vous tous et toutes. Welcome you all. Ici en présentiel et ceux et celles qui nous écoutent par la grâce des ondes. Nous voici à la source de la parole. Et comme les disciples rassemblés au pied de Jésus, le Verbe de Dieu révélé à toutes les nations, nous sommes venus des 4 coins du monde, telles que vont le manifester les langues que nous allons entendre. Nous sommes appelés par notre nom pour être envoyés en son nom. Nous formons une unité autour du Verbe fait chair, dans la richesse de notre diversité. Nous allons prier l'Esprit qu'il ouvre notre cœur pour l'accueillir, pour repartir l'annoncer par notre vie, selon ce que le Christ même nous disait dans l'évangile d'aujourd'hui. Le royaume de Dieu
est tout proche de vous. Nous allons donc lire l'évangile de Saint Matthieu 3 minutes par chapitre. Et au bout de quelques chapitres, nous allons nous lever pour chanter « Dieu a semé la parole comme on sème le grain ». Chacun est invité à retenir un passage, un petit bout de ce que nous allons lire aujourd'hui et qui le frappe. You're invited to remind a little bit what you see, and you can go back with it. Thank you. Proclamation de l'Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. Voici la liste des ancêtres de Jésus-Christ, descendant de David, lui-même descendant d'Abraham. Abraham fut père d'Isaac, Isaac de Jacob, Jacob de Juda et de ses frères. Juda fut père de Pérès et de Zéra. Leur mère était Tamar. Pérès fut père de Esron, Esron de Ram. Ram fut père d'Aminadad, Aminadad de Nachon, Nachon de Salman. Salman fut père de Bouz, Rahab était sa mère. Bouz fut père d'Obed, Ruth était sa mère. Obed fut père de Jessé, et Jessé du roi David. David fut père de Salomon. Sa mère avait été la femme d'Uri. Salomon fut père de Roboam, Roboam d'Abia, Abia d'Asaph, Asaph fut père de Josaphat, Josaphat de Joram, Joram d'Ozias, Ozias fut père de Jotam, Jotam d'Akaz, Akaz d'Ézéchias, Ézéchias fut père de Manassé, Manassé d'Amon, Amon de Joas, Joas fut père de Jéconia et de ses frères, à l'époque où les Israélites furent déportés à Babylone. Après que les Israélites eurent été déportés à Babylone, Jéconia fut père de Shealtiel, et Shealtiel de Zorobabel. Zorobabel fut père d'Abiou, Abiou d'Éliakim, Éliakim d'Azor, Azor fut père de Sadoc, Sadoc d'Achim, Achim d'Éliou, Éliou fut père d'Éléazar, Éléazar de Mathan, Mathan de Jacob, Jacob fut père de Joseph, l'époux de Marie. C'est d'elle qu'est né Jésus, appelé le Messie. Il y eut donc en tout 14 générations depuis Abraham jusqu'à David, puis 14 depuis David jusqu'à l'époque où les Israélites furent déportés à Babylone, et 14 depuis cette époque jusqu'à la naissance du Messie. Voici dans quelles circonstances Jésus-Christ est né. Marie, sa mère, était fiancée à Joseph, mais avant qu'ils aient vécu ensemble, elle se trouva enceinte par l'action du Saint-Esprit. The Visit of the Magi, chapter 2. After Jesus was born in Bethlehem in Judea, during the time of King Herod, Magi from the east came to Jerusalem and asked, "Where is the one who has been born King of the Jews? We saw his star in the east and have come to worship him." When King Herod heard this, he was disturbed, and all Jerusalem with him. When he had called together all the people's chief priests and teachers of the law, he asked them where the Christ was to be born. "In Bethlehem, in Judea," they replied, "for this is what the prophet has written. But you, Bethlehem, in the land of Judah,
are by no means least among the rulers of Judah. For out of you will come a ruler who will be the shepherd of my people Israel." Then Herod called the Magi secretly and found out from them the exact time the star had appeared. He sent them to Bethlehem and said, "Go and make a careful search for the child. As soon as you find him, report to me, so that I too may go and worship him." After they heard the king, they went on their way, and the star they had seen in the east went ahead of them until it stopped over the place where the child was. When they saw the star, they were overjoyed. On coming to the house, they saw the child with his mother Mary, and they bowed down and worshipped him. Then they opened their treasures and presented him with gifts of gold and of incense and of myrrh. And having been warned in a dream not to go back to Herod, they returned to their country by another route. The escape to Egypt. When they had gone, an angel of the Lord appeared to Joseph in a dream. "Get up," he said, "take the child and his mother and escape to Egypt. Stay there until I tell you, for Herod is going to search for the child to kill him." So he got up, took the child and his mother during the night, and left for Egypt, where he stayed until the death of Herod. And so was fulfilled that the Lord had said through the prophet, "Out of Egypt I called my son." When Herod realized that he had been outwitted by the Magi, he was furious, and he gave orders to kill all the boys in Bethlehem and its vicinity who were 2 years old and under, in accordance with the time he had learned from the Magi. Then what was said through the prophet Jeremiah was fulfilled. "A voice is heard in Ramah, weeping and great mourning, Rachel weeping for her children and refusing to be comforted, because they are no more." Return to Nazareth. After Herod died, an angel of the Lord appeared in a dream to Joseph in Egypt and said, "Get up, take the child and his mother, and go to the land of Israel, for those who were trying to take the child's life are dead." So he got up and took the child and his mother and went to the land of Israel. But when he heard that Archelaus was reigning in Judea in place of his father Herod, he was afraid to go there. Having been warned in a dream, he withdrew to the district of Galilee, and he went and lived in a town called Nazareth. So was fulfilled what was said through the prophets, "He will be called a Nazarene." Na bilumbu ina Yohani mbotiki basikaka yandivandaka kulonga na ntoto makanga na ndambo ya Yudea yandinde beno balula ntima sambu kimfumu ya zulu mefinama yandi muntu ya profeta Isaya kusongaka na ntwala ntangu yandi tubaka nde ndinga mosi mewakana na kati ya nseke muntu ina ketubande beno idika mikidi ya mfumu na beto beno sungika banzila na yandi Yohani vandaka kulwata lele ya mika ya mbisi ya boke bingaka kamelo na luketo yandi vandaka na mukaba ya mpusu ya mbisi maja na yandi bampusu tibwiki bantu mingi kwendaka na yandi bantu ya Yerusalem ya Yudea yonso ti ya babwala yonso penepene na masa Yordani bovandaka kubaka mbotika na maboko na yandi na masa Yordani yebo vandaka kufunguna masumu na bo ntangu Yohani monaka banfarizi ti basaduse mingi kikwisa kubotama na yandi tubilaka bonde beno bantu yambi kikanda ya biuta nani mesonga beno mayele sambu na kutina makasi ya nzambi
yaki finama. Beno sala bisalu ya mbote yatasongaka nde yakileka beno mebalula ntima. Beno kumeka ve na kuindula nde tata na beto kele Abrahamu. Sambu mono kitubila beno yo ata na matadi yai Nzambi lenda kubutila Abrahamu bana. Nzambi mesimba soka yoki bwana misisa ya banti. Ye konsonti yake buta ve bamboma ya mbote, Nzambi tazenga yo, yandi talosa yo na tia. Mono ke botika beno na masa, sambu na kusonga nde beno ke balula ntima. Kansi, muntu yina ke kwisa na nima na mono, yandi meluta mono na ngolo. Ke Yesu kpɔ ameha elia to ɖe dzi nɔ anyi ebe nukplaviwo va egbɔ eye befia wo nu gblɔ be situɖeɖe nyi na ame kewo tsi agba le gbɔgbɔmeawo ɖo woatɔe nyi Mawu be fiadua. Situɖeɖe nyi na xomefanɔwo ɖo woawoe ɖu anyigba be tsrɔ̃. Situɖeɖe nyi na ame kewo le lufoawo ɖo la ɖo asi akɔ na wo. Situɖeɖe nyi na ame kewo ye dzɔdzɔe wɔwɔ be adɔ le ku esikɔ le tsiwo ɖo la ɖɔƒo. Situɖeɖe nyi na nuzizi ɖeɖe mewo ɖo la nɔ ku zizi na wo. Situɖeɖe nyi na ame kewo ɖo edzime kɔkɔeawo ɖo la kpɔ Mawu. Situɖeɖe nyi na avuɖatɔwo ɖo la nɔ yɔ be Mawu be viwo. Situɖeɖe nyi na ame kewo yome woti ɖo dzɔdzɔewɔwɔ ta ɖo la tɔwo nyi Mawu be vi duawo. Situɖeɖe nyi na mi ne wozu mi, ne wotsi mia yome eye wohe mia be ŋkɔ gblẽ kũu to ɖe ŋutinyea. Midzɔ dzi ne miasɔ ayo ɖo mia be adzɔ le dziŋkusi lolo. Ɖo neneae wotsi Mawu be gbɔɖetɔ ke wodze ŋkɔ na miawo yome yinu. Miawoe nyi nye anyigba be edzo, vɔa ne dze bu be miawoe nyi anyigba be edze, vɔa ne edze bu ebe vevia, nuke wola sɔe trɔsɔ nɛ o, ŋgba nyɔna be woazẽ o. Edze be woasɔe kpumgbe ne woazɔ edzi. Miawoe le nyi kɔkɔe na xexea. Edu ke woda ɖe eto ɖe dzia, edua mate ŋu abe o. Womesɔna kaɖiŋgbe sɔna tɔka tsɔnɛ o. Kaɖiŋgbe ti dzie wosɔnɛ dona eye benana kɔkɔe amewo katã eye beklẽna le aƒea me katã. Nene miabe kɔkɔe aɖewo la klẽ le agbetɔwo kpata be ŋkume eye wola kpɔ eɖo nyui keme ele sɔna gogomi tso ke le dziŋkusia. L'enseignement, l'eau, la charité. Tensions autres pratiques, autres devoirs réalisés devant les autres, zis pour lisier les autres. Sinon,
vous n'êtes pas pour gagner récompense qui sont aussi que votre papa dans les ciels. Quand tu fais la charité, pas besoin de sonner trompette comme un hypocrite fait dans une synagogue et dans la rue pour qu'il dise moun applaudisse. La vérité, me dit vous fini recevoir votre récompense. Mais toi, quand tu fais la charité, faudrait te la main gauche ignore ce qui te la main droite faire. Faudrait que te bonne action reste secret. Ton papa qui trouve tout ça qui te fait pour récompense toi. L'enseignement de la prière. Quand je te fais la prière, pas faire comme un hypocrite qui content vient devant pour prier dans la synagogue et dans quatre coins de la rue pour qu'il dit moun trouve zot. La vérité, me dit zot, ça là fin déjà gagner zot récompense. Mais toi, quand tu pries, rentre dans la salle, ferme-toi en dedans et prie ton papa qui l'a dans secret avec toi. Ton papa qui trouve tout ce qui te fait, il pour récompense toi. Quand tu pries, pas besoin rabasser comme un païen qui pensait qu'il plus de causer, plus de la prière pour exaucer. Pas faire comme un là, parce que toi, ton papa déjà fini connaître qui bon pour toi avant même qu'il te demande lui. Guettez comment vous besoin prier. Nous, papa, là-haut dans les ciels, qui te nom sanctifié, fais ton règne venir, réalise ta volonté, l'eau, la terre, comme dans les ciels. Donne-nous aujourd'hui du pain qui nous besoin. Pardonne-nous nos bonnes péchés, pareil comme à nous, pardonne ban qui fit nos offenses nous. Pas laisse-nous tomber dans tentation, mais tire-nous dans les mal. Si je te pardonne les autres fautes, je te papa dans les ciels pour pardonner les autres aussi. Mais si je te pas pardonne les autres, je te papa aussi pas pour pardonner les autres fautes. L'enseignement au carême. Quand je te fais un carême, pas besoin de faire la caille comme un hypocrite. Je te fais une longue figure pour montrer les autres qui je te fais carême. La vérité, moi dis à je te fini gagner cette récompense. Mais toi, quand tu es né, parfume-te la tête, lave te figure bien propre pour que les autres pas reconnaissent si tu peux faire carême. Mais ton papa, qui est invisible, il trouve tout ce qui te fait en privé et il pour récompense toi. Trésor dans les ciels. Pas ramasse trésor de la terre. Là, côte les vers et la rouille capable d'étrier lit. Et côte voler capable défoncer pour coquin. My God. Voilà. Je vais faire la lecture dans ma langue maternelle en arabe. لا تدينوا لئلا تدانوا فكما تدينون تدانون ويكال لكم بما تكيلون لماذا تنظر إلى القذى الذي في عين أخيك والخشبة التي في عينك أفلا تأبه لها؟ بل كيف تقول لأخيك دعني أخرج القذى من عينك وها هي ذي الخشبة في عينك. أيها المرائي اخرج الخشبة من عينك أولا وعندئذ تبصر فتخرج القذى من عين أخيك. لا تعطوا الكلاب ما هو مقدس ولا تلقوا لؤلؤكم إلى الخنازير لئلا تدوسه بأرجلها ثم ترتد إليكم فتمزقكم.
اسألوا تعطوا، اطلبوا تجدوا، اقرعوا يفتح لكم، لأن كل من يسأل ينال، ومن يطلب يجد، ومن يقرع يفتح له. من منكم إذا سأله ابنه رغيفا أعطاه حجرا، أو سأله سمكة أعطاه حية؟ فإذا كنتم أنتم الأشرار تعرفون أن تعطوا العطايا الصالحة لأبنائكم، فما أولى أباكم الذي في السماوات بأن يعطي ما هو صالح للذين يسألونه. فكل ما أردتم أن يفعل الناس لكم افعلوه أنتم لهم، هذه هي الشريعة والأنبياء. ادخلوا من الباب الضيق، فإن الباب رحب والطريق المؤدي إلى الهلاك واسع، والذين يسلكونه كثيرون. ما أضيق الباب وأحرج الطريق المؤدي إلى الحياة، والذين يهتدون إليه قليلون. إياكم والأنبياء الكذابين، فإنهم يأتونكم في لباس الخراف وهم في باطنهم ذئاب خاطفة. من ثمارهم تعرفونهم، أيجنى من الشوك عنب أو من العلاق تين؟ كذلك كل شجرة طيبة تثمر ثمارا طيبة، والشجرة الخبيثة تثمر ثمارا خبيثة. فليس للشجرة الطيبة أن تثمر ثمارا خبيثة، ولا للشجرة الخبيثة أن تثمر ثمارا طيبة. وكل شجرة لا تثمر ثمرا طيبا تقطع وتلقى في النار، فمن ثمارهم تعرفونه. ليس من يقول لي يا رب يا رب يدخل ملكوت السماوات. Dieu a semé la parole, comme on sème le grain, pour que les blés du royaume germent jusqu'à demain. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu en créole, chapitre 8. Jésus descend, sorti sous Timon là, un gros foule monde tap marché derrière lui. Laissa un homme qui était la lèpre proché bon côté. Il tombé à genoux devant Jésus. Il dit comme ça, Maître, si vous voulez, vous êtes capable de guérir moi. Jésus longe main, il manie homme, il dit, oui, moi je veux. C'est pour guérir. Mais Léa, la lèpre là, quitte lui. Après ça, Jésus dit, Pigaro dit personne ça, mais à l'effet prêtio, ouais, qui j'en ouillé. Après ça, ou a offri, sa Moïse te baille l'ordre offrir. Comme ça, ou a baille tout le monde preuve que vous guéri. Les Jésus t'a entré la ville Capernaum, un capitaine l'armée nommé vient bon côté Jésus. Il demande un service. Il dit comme ça, Maître, domestique moyen couché la caille, il paralysé net, l'a souffri en pile. Jésus dit comme ça,
moi pral guérir pour. Mais, capitaine nan répond lui, maître, moi pas mérité pour entrer la caille moi. Mais, en bay l'ordre seulement, domestique moyen va guérir. Moi-même qui parle avec vous là, moi sous ordre chef. Moi un soldat sous ordre moi tout. L'aime dit on aller, li aller. L'aime dit on l'autre vini, li vini. L'aime dit domestique moi fait ça, li fait. Les Jésus tendait parole ça yo, li saisi. Li dit moun qui t'a marché derrière yo, ça m'a dit nous c'est vérité. Moi pour que j'aime joindre yo moun dans peuple Israël là qui a confiance dans bon Dieu tant qu'on nomme ça. Mais pas caché dit nous ça. En pile monde va sortir dans le pays soleil levé et dans le pays soleil couché. Il y avait une chita sous table ensemble avec Abraham, avec Isaac et Jacob dans le pays qui est dans le ciel là. Je vais passer à la lecture du chapitre 10 de Matthieu en Kinyarwanda. I will now proceed with the reading of the chapter of Matthew 10 in Kinyarwanda. Yezu atora aba 12. Amaze guhamagara abigishwa be 12, abaha ububasha bwo kuganza roho mbi no kuzirukana, n'ubwo gukiza icitwa indwara n'icyitwa ubumuga cyose. Dore amazina y'izo ntumwa 12. Uwa mbere ni Simoni witwa Petero, na Andereya murumuna we, Yakobo mwene Zebedeyi, na Yohani murumuna we, Filipo na Baritolomayo, Tomasi na Matayo umusoresha, Yakobo mwene Alufeyi, na Tadeyo Simoni w'Ikana, na Yuda Isikariyoti wa wundi wamugambaniye. Yezu yohereza ba 12 mu butumwa. Abo 12 Yezu abohereza mu butumwa, kandi abihanagiriza agira ati, ntimwerekeze mu karere k'abanyamahanga kandi ntimwinjire mu migi y'abanyasamariya, ahubwo musange intama zazimiye z'umuryango wa Isiraheli. Aho munyora muvuge ko ingoma y'ijuru yegereje, mukize abagwayi, muzure abapfuye, ababembe mubakize, mwirukane roho mbi mwahawe ku buntu, mutange ku buntu. Ntimwitwaze zahabu, feza cyangwa ibiceri mu mikandara yanyu. Ntimujyane kandi uruhago rw'urugendo, amakanzu 2 cyangwa inkweto, habe n'inkoni, kuko umukozi akwiye imfunguro. Aho mugeze mu magi cyangwa mu rusisiro, mujye mubaririza umuntu ukwiriye kubakira, maze mugume iwe kugeza igihe muzagendera. Nimugera iwe mumwifurize amahoro. Niba urwo rugo ruyakwiye, amahoro yanyu azurutahemwo. Niba rutayakwiye, amahoro yanyu azubagarukira. Nibanga kubakira no kumva amagambo yanyu, muve muri urwo rugo cyangwa muri uwo mujyi mukunguta umukungugu wo ku birenge byanyu. Ndababwira ukuri, ku munsi w'urubanza Sodoma na Gomora bizadohorerwa kurusha uwo mujyi. Intumwa zizatotezwa. Ndore mbohereje nk'intama mu ibura. Murabe rero inyagenge nk'inzoga, mube n'intajyajya nk'inuma. Muritondera abantu kuko bazabagabiza inkiko zabo, kandi bakabakubitira mu masengero yabo. Bazabajyana imbere y'abatware n'abami ari nge muzira,
kugira ngo mumbere abagabo mu maso yabo n'imbere y'abanyamahanga. Igihe rero bazabagabiza inkiko, ntimuzakurwe umutima n'ibyo muzavuga n'uburyo muzabivuga. Icyo muzavuga muzakibona icyo gihe, kuko atari mwe muzavuga, ahubwo ari Roho wa So uzabivugiramo. Je vais maintenant procéder à la lecture du chapitre 11 en espagnol. I will now proceed with the reading of the chapter 11 in Spanish. Y fue que abogando Jesús de dar mandamientos a sus 12 discípulos, se fue de allí a enseñar y a predicar en las ciudades de ellos. Y oyendo Juan en la prisión los hechos de Cristo, le envió 2 de sus discípulos, diciendo: ¿Eres tú aquel que había de venir o esperamos a otro? Y respondiendo Jesús, les dijo: Id y haced saber a Juan las cosas que oís y veis. Los ciegos ven y los cojos andan. Los leprosos son limpiados y los sordos oyen. Los muertos son resucitados y los pobres es anunciado el Evangelio. Y bienaventurado es el que no fuere escandalizado en mí. E idos ellos, comenzó Jesús a decir de Juan a las gentes: que salisteis a ver al desierto, una caña que es venenda del viento. Mas, ¿qué salisteis a ver? Un hombre cubierto de delicados vestidos. He aquí los que traían vestidos delicados en las casas de los reyes están. Mas, ¿qué salisteis a ver? ¿Un profeta? También os digo, y más que profeta, porque este es de quien está escrito: He aquí yo envío mi mensajero delante de tu faz, que apreparará tu camino delante de ti. De cierto os digo que no se levantó entre los que nacen de mujeres otro mayor que Juan el Bautista, mas el que es muy más pequeño en el reino de los cielos, mayor es que él. Desde los días de Juan el Bautista hasta ahora, al reino de los cielos se hace fuerza y los valientes lo arrebatan. Porque todos los profetas y la ley hasta Juan profetizaron. Y si queréis recibir, él es aquel Elías que había de venir. El que tiene oídos para oír, oiga. Mas, ¿a quién compararé esta generación? Es semejante a los muchachos que se sientan en las plazas y dan voces a sus compañeros. Y dicen: os tañimos flauta y no bailasteis, os endechamos y no lamentasteis. Porque vino Juan, que ni comía ni bebía, y dicen: demonio tiene. Vino el Hijo del Hombre, que come y bebe, y dicen: he aquí un hombre comilón y bebedor de vino, amigo de publicano y de pecadores, mas la sabiduría es justificada por sus hijos. Matthieu chapitre 12, parlé en langue Ngomba, dans l'ouest du Cameroun. Alogontu, ta'alenche, yesombo chantumka tambotam ne lotoku. Monsieur mi, tite ne jan wop, te ka wop te ne loka koulum fe. Me pharisien joba me tche mille loto ne fait la te ka pram bunge. O tche simon joba me tche mo simbo hoje petiki hole inshallah ne. Te ka yeso pa mbo ponge. Puis quand tontum ne gasi ba David
pas pomper ou pas pour la bonji là. Genti la bonjang wobla, wobongo chinope. Te ka wope ne pour me sang mais pour ne notre aussi là, en fait là. Ne. Yes, o pinga bimba ambo ponga. Puis tu cambo toka ane negasi. Ngome fala ki pa me comme si ki fa chinepe de inchane. Me simbonga ambo puis ka ancha anga. Chepe ngo antum nega single. Puis simbon chambon goju ka chepe ngo antum nega silange. No popon simba chane noto si. Ve puis jou ka nega site ton. Bo ka ve puis le pi mbone si. Pompe popo jouer wol inshallah bon. Changange munge non si mba chaka chinepe de ka wo foto nchange yeso pa mache mi go ka antum mo nda chosi amantum da chosi we won ta men bambe si bongo bo pulu njang ta chi winget no bo te ka me pharisien petit yesonge we pe pet ponge nange le inchaneพระวรสารด้วยนักบุญมัทธิว chapter 14ในเวลานั้นส่งเสียงของพระเยซูเจ้าใส่ลือไปถึงหูกษัตริย์เฮโรดท่านจึงเว้ากับพวกใกล้ชิดของท่านว่าคนผู้นี้แม่นยองบัพติสตาที่ได้กลับเป็นคืนมาจากพวกผู้ตายฉะนั้นในตัวเขาเองจึงมีฤทธิ์อำนาจทำให้อัศจรรย์ได้ที่จริงกษัตริย์เฮโรดได้สั่งให้จับกุมแห่งทานยวงใส่โซมาคุมขังไว้ในคุกเนื่องจากนางเฮโรดิยัสภรรยาของฟิลิปผู้เป็นน้องชายย้อนทานยวงได้ติดตามกษัตริย์เฮโรดว่าท่านบ่มีสิทธิ์จะฮับเอานางนั้นไว้เฮโรดคิดจะประหารทานยวงเสียแต่ยังเจียมประชาชนที่ถือทานเป็นพระพโสกผู้หนึ่งยามามือหนึ่งกษัตริย์เฮโรดฉลองวันเกิดของตัวเองบุตรสาวของนางเฮโรดิยัสได้เข้ามาฟ้อนลำต่อหน้าพวกถึกเซินเป็นที่ถึกใจของเฮโรดหลายเฮโรดจึงสัญญาจะให้สิ่งที่นางสาวจะห้องขอจากทานส่วนนางสาวด้วยได้รับคำสั่งสอนจากมารดาของเล่านางจึงทูลขอว่าโปรดพระทานหัวของทานย่วงบัพติสตาใส่ถาดมาให้ผู้ฆ่านี้เถิดกษัตริย์ฮู้ถึกอุกใจหลายแต่ย้อนได้จะปราบแล้วและย้อนผู้ฮับเซินทานจึงสั่งไซให้เอาหัว
ของท่านยวงมาให้นาง และได้ใส่คนไปตัดข้อของท่านยวงในคุก เขาได้เอาหัวของยวงใส่ฐานมา และมอบให้นางสาว และนางได้เอาไปให้แม่ พวกลูกศิษย์ของท่านยวงจึงมานำเอาศพของท่านได้ฝังไว้ แล้วไปจากข่าวให้พระเยซูเจ้าเสีย เมื่อทราบเสาร์นี้พระเยซูเจ้าก็เสด็จจากบอนที่หนึ่ง ลงเหือไปที่เปียวให้หนึ่งแต่งหากพอฮู้ว่าพระองค์เสด็จไปทางนั้นประชาชนจากเมืองต่างๆก็ย่างไปหาพระองค์ On se lève. Dieu a semé la parole, comme on sème le pain, pour que les blés du royaume germent jusqu'à demain. Matthew chương 15. Matthew chapter 15. Bấy giờ có mấy người Pha-ri-siêu và mấy kinh sư từ Jerusalem đến gặp Đức Giê-xu và nói rằng: Sao môn đệ ông vi phạm truyền thống của tiền nhân, không chịu rửa tay khi dùng bữa? Người trả lời: Còn các ông, tại sao các ông dựa vào truyền thống của các ông mà vi phạm điều răn của Thiên Chúa? Quả thế, Thiên Chúa dạy: Ngươi hãy thờ kính cha mẹ. Kẻ nào nguyền rủa cha mẹ thì phải bị xử tử. Còn các ông lại bảo: Ai nói với cha mẹ rằng những gì con có thể giúp cha mẹ đều là lễ phẩm dâng cho Chúa rồi, thì người ấy không phải thờ kính cha mẹ nữa. Như thế, các ông dựa vào truyền thống của các ông mà hủy bỏ lời Thiên Chúa. Những kẻ đạo đức giả kia, ngôn sứ Isaiah thật đã nói tiên tri rất đúng về các ông rằng: Dân này tôn kính người ta bằng môi miệng, còn lòng chúng thì xa lại với ta. Chúng có thờ phượng ta thì cũng vô ích, vì giáo lý chúng giảng dạy chỉ là giới luật phàm nhân. Cái gì làm cho người ta ra ô uế? Sau đó, Đức Giê-xu gọi đám đông lại mà bảo: Hãy nghe và hiểu rõ, không phải cái gì vào miệng làm cho con người ra ô uế, nhưng cái từ miệng xuất ra, cái đó mới làm cho con người ra ô uế. Bấy giờ các môn đệ đến gần Đức Giê-xu mà thưa rằng: Thầy có biết không, những người Pha-ri-siêu đã vấp phạm khi nghe thầy nói lời ấy. Đức Giê-xu đáp: Cây nào mà cha của thầy đấng ngự trên trời đã không trồng thì sẽ bị nhổ đi. Cứ để mặc họ là những người mù dắt người mù mà dắt người mù, cả hai sẽ lăn cù xuống hố. Ông Phêrô thưa với người: Xin thầy giải thích dụ ngôn cho chúng con. Đức Giê-xu đáp: Cả anh em nữa, bây giờ mà anh em vẫn còn ngu tối sao? Anh em không hiểu rằng bất cứ cái gì vào miệng thì xuống bụng, rồi bị thải ra ngoài sao? Còn những cái gì từ miệng xuất phát ra mà phát tự lòng, chính những cái ấy mới làm cho con người ra ô uế. Vì tự lòng phát xuất những ý định tà dâm, những tội giết người, ngoại tình, tà dâm, trộm cắp, làm chứng gian và vu khống, đó mới là những cái làm cho con người ra ô uế. Còn ăn mà không rửa tay
thì không làm cho con người ra ô uế. Angatana famantarana avy any an-danitra i Jesosy, ary nanantona azy ny fariziana sy ny sadoseana akafanay azy, ka nangataka taminy mba hampiseho aminy famantarana avy any an-danitra. Namaly izy ka nilaza taminy hoe, no ny hariva ny andro, dia hoy ianareo, ho tsara ny andro fa mena ny lanitra. No ny maraina indray, ho ratsy ny andro fa somary menamena sy manjavona ny lanitra. Koa hainareo ny maminany amin'ny endriky ny lanitra, fa ny famantarana ny fotoana kosa tsy hainareo. Ity taranaka ratsy sy mpijangajanga ity dia mitady famantarana, fa tsy hisy famantarana hafa omena azy, hafa tsy avy amin'ny Jonasy mpaminany ihany. Dia nilaozany teo ireo ka lasa izy. Nilalivay ny fariziana sy ny sadoseana. Fa no ny efa tafita ny rano izy ireo, dia adin'ny mpianatra ny nitondra mofo. Ary hoy Jesosy taminy, tandremo, fandrao azo ny lalivay ny fariziana sy ny sadoseana ianareo. Dia nieritreritra izy ireo, ka nanao anaka-po hoe, no isika tsy nitondra mofo izay. Ary Jesosy nalala izany ka nanao hoe, ry kely finoana, nahoana ianareo no mihevitra anaka-po no ianareo tsy nitondra mofo? Moa tsy mbola fantatrareo ihany sa tsy tsaroanareo fa mofo 5 dia ampy olona 5,000, ary mbola 4,000 no nangoninareo, ary mofo 7 dia ampy olona 4,000, sady mbola 4 sobika koa no nangoninareo. Ahoana ny tsy alalanareo fa tsy mofo no nantsoko tamin'izany? Izao nilaza taminareo hoe tandremo ny lalivain'ny fariziana sy ny sadoseana. Izay vao fantatr'izy ireo fa tsy nalivay amin'ny mofo no nasainy no tandremana, fa ny fampianaran'ny fariziana sy ny sadoseana. Fekempino'ny Piera sy fahefanambony no mena azy. Ary no tonga tany amin'ny faritany atao hoe Sezarean'ny Filipo i Jesosy, dia nanontany ny mpaminany hoe, ny mpianany hoe, ataon'ny olona ho iza moa ny zanak'olona? Ary hoy ireo, ny sasany manao hoe Joany Batista, ny sasany Elia, ary ny sasany Jeremia, na ny anankiray amin'ny mpaminaniny. Dia hoy Jesosy taminy, fa ianareo kosa ataonareo ho iza aho? Namaly Simona Piera ka nanao hoe, ianao no Kristy zanak'Andriamanitra velona. Dia namaly Jesosy ka nanao taminy hoe, sambatra ianao ry Simona zanak'i Joany, fa tsy nofo aman-drano nambara izany taminao fa ny Raiko izay any an-danitra. Sango elamu ya Yesu Kristu lokola Santo Mateo akomi oeteni ya zomi na sambo. Sima na mikolo motoba, Yesu azwaki Petelo, Jacques pe Yohane, ndeko mobali ya Jacques. Amemaki bango na pembeni na likolo ya ngomba moko ya molai. Yesu abongolamaki na miso na bango, elongi na ye ekomaki kongenga lokola moi. Bilamba na ye ekomaki pembe makasi lokola pole. Mbala moko, bamonaki Moïse pe Elia bazalaki kosolola na Yesu. Petelo alobaki na Yesu, Nkolo, eleki malamu mpona biso kotikala awa.
soki ondimi na kotonga bandako misato ya kapo, moko ya yo, moko mpo ya Moïse, pe moko mpo ya Eliya. Wana azalaki nanu koloba, lipata moko ezalaki kongenga lokola moyi, ezipaki bango pe mongongo moko eyokanaki wuta kati na lipata yango. Oyo azali mwana na ngai ya bolingo, nasepelaka na ye mingi, boyoka ye. Tango bayekoli bayokaki mongongo yango, bakweyaki bilongi kino na mabele po ete somo makasi ekangaki bango. Kasi Yesu apusanaki pene na bango, asimbaki bango pe alobaki, botelema, bobanga te. Batombolaki miso mpe bamonaki moto mosusu te, kaka Yesu. Wana bazalaki kokita na ngomba, Yesu apesaki bango mitindo oyo: makambo oyo bouti komona, boyebisa yango na moto moko te kino tango mwana na moto akosekwa kati na bakufi. Bayekoli batunaki Yesu, pona nini balakisi ya mobeko balobaka ete Eliya asengeli koya moto ya liboso? Yesu azongisaki, solo, Eliya asengeli koya pe akozongisa makambo nyonso na molongo. Kasi ngai nazali koloba na bino ete Eliya asilaki koya, kasi na esika ya koyeba ye, bazalaki ye ndenge balingaki, ezali pe ndenge mwana nde bakonyokola mwana na moto. Bayekoli basolaki ete azalaki kolobela bango na ntina ya Yohane Mobatisi. Bonsoir, je vais vous lire le Matthieu chapitre 18 en Ani, provenant de la Côte d'Ivoire. Anyambla nyabeswa ane amanyan febo yakinan nucléamo ofi yesese fon Matthieu inwande. Oseyeke temso Jésus njasi fomo Beminjeli naba bisaike enrolo wonye otifamia na Jésus wafa batronkan wafa siafion na wasebeke sakpa ke se amo angamo amo wase ke batronkan amo nego roman migle mima bo enlolo itie bokan wase ke batronkan oti afion wa akachikpli migbegli manu bo enwolo itie srombo oklo batronkan kebotiewa oklome nuonde oklome mikale koso srombo unglumo batronkan kona de mi atensu nauloke obatake befinto injevienu naulo loke seosa onyemba oja fawanto
Otami wo nyamie aswatin. Pebe. Tebe. Afin otikpake aulolo. Nyamie aswa. Oni. Onyeng batonkan. Oja akan. Ekaklewo. Bomombo. Bo. Onuon bleke. Eulomo nyamiesu. Eulomo nyamiesu. Merci. קריאה מן הבשרה הקדושה על פי מתתיהו. ויהי ככלות ישוע הדברים האלה, ויעבור מן הגליה גבול יהודה מעבר לירדן. וילכו אחריו המונים רבים, וירפא אותם שם. ויקרבו אליו פירושים לנסותו, ויאמרו, המותר לאדם לגרש את אשתו מכל סיבה. ויען ויאמר, הלא קראתם כי הבורא מראשית עשה אותם זכר ונקבה. ואמר על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו והיו לבשר אחד. אינם עוד שניים כי אם בשר אחד. לכן אשר קיבר האלוהים אדם אל יפריד. ויאמרו אליו, למה ציווה לתת ספר כריתות ולשלחה? ויאמר אליכם, מפני כשלבבכם התיר לכם משה לגרש את נשיכם ומשרת לא חייכם. ואני אומר לכם, כל המגרש את אשתו שלא משום זנות, ונושא עקרת נואף. ויאמרו אליו תלמידיו, אם כן הוא דבר האדם מאשתו, טוב לא לישא אישה. ויאמר עליהם, לא כולם יכולים לקבל את הדבר הזה, אלא אשר ניתן עליהם. Matthieu chapitre 20, en Évé, Togo. Et la bena dipo fiadupela le abe anyigbanto sidogo ndikanye be yahaya doolao na epe wengbelela. Eda asi de denario de ka dikple doolao hena nkekia. Eye
wòdogo ɖe eƒe wɛngble la me. Edo go le gaƒoƒo etɔ̃lia lɔƒo eye wòkpɔ ame bubuwo le tsitre ɖe asi dɔ ma wɔe. Eye wògblɔ na wo be, miawo hã miyi ɖe nye wɛngble me eye mahe fe si dze mi. Ale wòyi. Egadogo le gaƒoƒo adelia kple enyilia lɔƒo eye wòwɔ numake. Esi wòdogo le gaƒoƒo 11lia lɔƒo la, ekpɔ ame bubuwo wotsitre ɖe wo nu eye wògblɔ na wo be, nu ka ta miele tsitre ɖe afi sia ŋkeke blibo la katã eye miewɔ naɖeke o? Woɖo nu nɛ bena, elabena ame aɖeke mexɔ mi ɖe dɔ me o. Egblɔ na wo be, miawo hã miyi wɛngble la me. Esi fiẽ ɖo la, wɛngbletɔ gblɔ na eƒe dɔdzikpɔla be, xɔ dɔwɔlawo ne nahe fe na wo tso ame mlɔetɔawo siwo wòxɔ de dɔ eye va se ɖe gbãtɔwo dzi. Ame siwo xɔ ɖe dɔ me le gaƒoƒo 11lia lɔƒo la va eye wo dɔmetɔ ɖeka le gblɔ na be, esi ame siwo xɔ ɖe dɔme gbãtɔ la, woawo susui be woaxɔ ɖe dɔ. Esi woxɔ la, woliʋĩliʋĩ le aƒetɔ la. Gaƒoƒo ɖeka wɔe koe ame gbãtɔwo hiãe. De Jésus yo glala me la Jérusalem yoku befagi Olivier Chiche oui Jésus lobo glala so ne oyira wa gbakamu able tunone ya abia fumu oya oyoko esolo abrui ya ala neme wakanye mwira ayira wagbaka plinyo na obate no awene episan glala lane flumu yo ne Jésus obloko e pleku menone o moi yonokui o moi desulabe o moi wagane Hosanna e Hosanna David yo nu palenyene wolene Isra butukpa nyikpo Jésus de oblela Jérusalem paloso otru koseira oya mia kuzia ne oyira wa gbakamu bomana ole bubie palo
Kubosa, Jésus mle Bethany peka. Zokwasa, de ochulane, omo, klo, ne oye figesu ye. Ne omle, ozo, sa, oko, yoyoli, onoyeko, lolio bliko. Poleko si Jésus, ne opa figesu, gbalo, ne kpogboko, souye, ye zizielene, sra, nyane butukpane, ebene, Jésus yrawa, enkana potete ne kole, enye chichi grisa. On se lève. Dieu a semé la parole, comme on sème le grain, pour que les blés du royaume germent jusqu'à demain. മത്തായിയുടെ സുവിശേഷം 22-ാം അധ്യായം. വിവാഹ വിരുന്നിൻ്റെ ഉപമ. യേശു വീണ്ടും ഉപമകൾ വഴി അവരോട് സംസാരിച്ചു. സ്വർഗരാജ്യം തൻ്റെ പുത്രനു വേണ്ടി വിവാഹ വിരുന്നൊരുക്കിയ രാജാവിന് സദൃശ്യം. വിവാഹ വിരുന്നിന് ക്ഷണിക്കപ്പെട്ടവരെ വിളിക്കാൻ അവൻ ഭൃത്യന്മാരെ അയച്ചു. വരാൻ അവർ വിസമ്മതിച്ചു. വീണ്ടും അവൻ വേറെ ഭൃത്യന്മാരെ അയച്ചുകൊണ്ട് പറഞ്ഞു, ഇതാ വിവാഹ വിരുന്ന് സജ്ജമായിരിക്കുന്നു. എൻ്റെ കൊഴുത്ത കാളകളെയും മൃഗങ്ങളെയും കൊന്ന് എല്ലാം തയ്യാറാക്കി കഴിഞ്ഞു. വിവാഹ വിരുന്നിന് വരിക എന്ന് ക്ഷണിക്കപ്പെട്ടവരോട് ചെന്ന് പറയുവിൻ. എന്നാൽ ക്ഷണിക്കപ്പെട്ടവർ അത് വകവയ്ക്കാതെ ഒരുവൻ വയലിലേക്കും വേറൊരുവൻ വ്യാപാരത്തിനും പോയി കഴിഞ്ഞു. മറ്റുള്ളവർ അവനെ ഭൃത്യന്മാരെ പിടികൂടി അവരെ അപമാനിക്കുകയും വധിക്കുകയും ചെയ്തു. രാജാവ് കുപിതനായി സൈന്യത്തെ അയച്ച് കൊലപാതകളെ നശിപ്പിക്കുക അവരുടെ നഗരം അഗ്നിക്കിരയാക്കി. അനന്തരം ഭൃത്യന്മാരോട് പറഞ്ഞു, വിവാഹ വിരുന്നു തയ്യാറായിരിക്കുന്നു, എന്നാൽ ക്ഷണിക്കപ്പെട്ടവർ അയോഗ്യരായിരിക്കുന്നു. അതിനാൽ നിങ്ങൾ വഴിക്കവലകളിൽ ചെന്ന് അവിടെ കണ്ടുമുട്ടുന്നവരെയെല്ലാം വിവാഹ വിരുന്നിന് ക്ഷണിക്കുവിൻ. ഭൃത്യന്മാർ തെരുവുകളിൽ ചെന്ന് ദുഷ്ടരും ശിഷ്ടരും ഉൾപ്പെടെ കണ്ടവരെയെല്ലാം വിളിച്ചുകൂട്ടി. അങ്ങനെ വിരുന്നുശാല അതിഥികളെ കൊണ്ട് നിറഞ്ഞു. അതിഥികളെ കാണാൻ രാജാവ് എഴുന്നള്ളിയപ്പോൾ വിവാഹവസ്ത്രം ധരിക്കാതെ ഒരാളെ അവിടെ കണ്ടു. രാജാവ് അവനോട് ചോദിച്ചു, സ്നേഹിത, വിവാഹവസ്ത്രം ധരിക്കാതെ നീ ഇവിടെ പ്രവേശിച്ചത് എങ്ങനെ? അവൻ മൗനം അവലംബിച്ചു. അപ്പോൾ രാജാവ് പരിചാരകരോട് പറഞ്ഞു, അവനെ കൈകാലുകൾ കെട്ടി പുറത്തെ അന്ധകാരത്തിലേക്ക് വലിച്ചെറിയുക. അവിടെ വിലാപവും പല്ലുകടിയുമായിരിക്കും. എന്നാൽ വിളിക്കപ്പെട്ടവർ വളരെ, തിരഞ്ഞെടുക്കപ്പെട്ടവരോ ചുരുക്കം. സീസറിനു നികുതി. അപ്പോൾ ഫരിസേയർ പോയി യേശുവിനെ എങ്ങനെ വാക്കിൽ കൊടുക്കാമെന്ന് ആലോചന നടത്തി. അവർ ഞങ്ങളെ അനുഗമിച്ചു. ഹെരോദോസ് പക്ഷക്കാരായ അവൻ്റെ അടുത്ത് അയച്ച് അവരോട് ചോദിച്ചു, ഗുരു, നീ സത്യവാനാണെന്നും ആരുടെയും മുഖം നോക്കാതെ നിർഭയമായി ദൈവത്തിൻ്റെ വഴി സത്യമായി പഠിപ്പിക്കുന്നവനാണെന്നും ഞങ്ങൾ അറിയുന്നു. അതുകൊണ്ട് ഞങ്ങളോട് പറയുക, നീ എന്തിന് സീസറിനു നികുതി കൊടുക്കുന്നു? നിയമത്തിൽ ഇത് എഴുതിയിട്ടില്ല. അവരുടെ ദുഷ്ടമനസ്സിനെ കൊണ്ടാണ് യേശു ഇത് പ്രതിപാദിച്ചത്.
Évangile de Saint Matthieu en abbé. On a quoi? Matthieu crée na quoi? Et brangiare et bapier à balamporo. Et tiers, mais béchou à bara et brassa et gignako. Oh Jésus-Christ, et kahé, maïno, que fou à non. Allez, au moins j'y tire le. Il y a scribere à les pharisiens l'air. Il y a Moïse, oh c'est encore hunuo. Il y a orohu, boutalin geno, kelanana. Il y a un bon kelena, et c'est énéral bouffre ten kelanuo. Il y a popo kelero. Il y a keloe, que tolo didi, que bosse indiquero, et c'est que les mounoe, que bo renon, retirete toronohu, avec beau copé et didi. Orohu, boutonne que la que le honno, ole, intani que belle les mains, beau que les, avec bloc que blé ailleurs et do, un tonneau rouno. Ale carrera que les boudines, en quoi y aura no que via que beso, que y a faute, en coupidena, o que yeso. Ale, injikitenen que ne sase, quoi pour de kubu que les que les ri, ale que boulo que les pachi. Et seigneur, enyeralo, injikira le leña, pachiro. Enyena, enyele, in quoi pour de in le negele, in chochono, roa uno le pachi. Enye pachi teni kaono, ole odamanga fono kano forubo. Enye na, regalo lenya, enye pelere, enye pode. Pela o bonponi kaono, eshipataye okale Jésus-Christo. Oh, lok pela o teni jene, amen ou ba un kwa pode, ele kelekpe. Oh, huolo, reteno le tiese huno, beseshi. Reteno ne se shin, apotono jen becheru. Aviele, eshfenya, scrible, pharisien le, aviele befenya, enyino, enyeda, tenitene, ma enemboboro, ale befo, oforuwo, nyeda tenitono, aviele befenya, enyile mushure. No nyomono, enyi mo enyi rose, enyi bo te shigbo tono wonu. Onye dakeletini. Ale ko rose ro hunreyi. Avielere, mushure. Matthew chapter 24 in German, Matthieu chapitre 24 en allemand. Die Rede über der Endzeit. Als Jesus den Tempel verlassen hatte, wandten sich seine Jünger an ihn und wiesen ihn auf beiden Gewände des Tempels hin. Er sagt zu ihnen, seid ihr das alles? Amen, das sage ich euch. Keine Stein wird hier auf dem anderen bleiben, alles wird niedergerissen werden. Als er auf dem Ölberg saß, wandte sich ihm der Jünger, die mit ihm allein waren, und fragten, sag uns, wann wird das geschehen und was ist für der Zeichen für die anderen Ankunft und das Ende der Welt. Jesus antwortet, gebt Acht, dass euch niemand irrführt. Denn vielen wandern unter meinen Namen auftreten und sagen, ich bin der Messias, und sie werden vielen irreführen. Ihr werdet von Kriegen hören und Nachrichten über Kriegen werden beunruhigen. Gebt Acht, lasst euch nicht erschrecken. Das muss geschehen, es ist aber noch nicht das Ende. Denn ein Volk wird sich gegen das andere erheben und ein Reich gegen das andere,
und vielen Orten wird es Hungersnöten und Erdbeben geben. Doch das alles ist erst der Anfang der Wehen. Dann wird man euch in Größe nicht bringen und euch töten, und ihr werdet von allen Völkern um meines Namens willen gehasst. Dann werden vielen zu Fall kommen und einander hassen und verraten. Vielen falschen Propheten werden auftreten und sie werden viel irreführen. Und wie die Missachtung von Gottes Gesetz übernommen hat, nimmt, wird die Liebe bei vielen erklaren. Wer jedoch bis zum Ende standhaft bleibt, die wird gerettet. Aber diesen Evangelium von Reich wird auf der ganzen Welt verkündet werden, damit alle Völker erhören, dass erst kommt das End. Wenn ihr dann am heiligen Orden der unverhüllen Grauen stehen steht, der durch den Propheten Daniel vorgesagt worden ist, der Leser begreife, dann sollen sie, die Bewohner von Juda und die Bergen, fliehen. Wie gerade auf dem Dach ist, soll nicht mehr ins Haus gehen und seine Sachen mitzunehmen. Wer auf dem Feld ist, soll nicht zurückkehren, um seinen Mantel zu hüllen. Je lis l'Évangile selon Matthieu, chapitre 25, en Adja, langue parlée au Bénin, le sud-ouest du Bénin. Matthieu est à 8 ans à temps. Djenkwime fiodu hulo le shigbe, enuchi jo, wechinu nyonuvi ameo, dekao, kadigmao yava ido ego, nyonu de to ene. Ayelete no nyonuvi amaton le ameo lo dome, yi amaton ni ehluno. Nyonuvi chio ni ehluno so o kadigmao, vokpo odehen amido eguvio, membodo onu. Nyonuvi chi ayelete no hen amido eguvime, bodo o kadigban onu. Nyonu de tolo de vakaba o, yi awon ho, yi odon awon. Le ezandomeon, shigbe ezangawive, hanchieneon, amedekavato akwadodo. Mon nyonu de to, loke gbokoke, oleto aidogo eyi. Wenonuon, nyonu vilo fonzedeka, yina ekano o kadigman o. Eyi nyonuvi ehlunon lo nuno nyonuvi ayeletono to mo. Mina ami wedeka mi, do mi o kadigman o to chichi. Ayeletono to lo don sino o mo gbede. No mina ami mion, chiya kpotono mi davasuno mi o. No mi awe nyuide o, mi yi amisato gbo aije. Chi o yi ami lojegbe o, nyonu de tolo vado, yi ayele tonoto, ame chi o yi le egbe sosodo, nyonu de hulo kodo yi o, gla ehonlo. Le igodu o, nyonu vi ehluno vagbo, yi vato akwadodo, yo egalomo, megan, huehonomi. Vo, nyonu de tolo, dosino omo, le nyonu nui meo, nukonomi mo, mdeje shimideo. Eyi natado, minonzon, werokpokpuinu, domi denya nkekelo, alo ega hoholo. Merci.
Iar după ce a sfârșit toate aceste cuvinte, a zis Iisus către ucenicii săi: Știți că peste 2 zile va fi Paștile și Fiul omului va fi dat să fie răstignit. Atunci arhiereii și bătrânii poporului s-au adunat în curtea arhiereului care se numea Caiafa și împreună s-au sfătuit ca să prindă pe Iisus cu vicleșug și să-l ucidă. Dar ziceau: nu în ziua praznicului, ca să nu se facă tulburare în popor. Fiind Iisus în Betania, în casa lui Simon leprosul, s-a apropiat de el o femeie, având un albastru cu mir de mare preț, și i-a turnat pe capul lui pe când ședea la masă. Și văzând ucenicii, s-au mâniat și au zis: de ce risipă aceasta? Căci mirul acesta se putea vinde scump, iar banii să se dea săracilor. Dar Iisus, cunoscând gândul lor, le-a zis: pentru ce face supărare femeii? Căci lucru bun a făcut ea față de mine. Căci pe săraci totdeauna îi aveți cu voi, dar pe mine nu mă aveți totdeauna. Că ea, turnând mirul acesta pe trupul meu, a făcut-o spre îngroparea mea. Adevărat zic vouă, oriunde se va propovădui Evanghelia aceasta în toată lumea, se va spune și ce a făcut ea, spre pomenirea ei. Atunci, unul din cei 12, numit Iuda Iscarioteanul, ducându-se la arhierei, a zis: ce voiți să-mi dați și eu îi voi da în mâinile voastre? Iar ei i-au dat 30 de arginți. Și de atunci căutau un prilej potrivit ca să-l dea în mâinile lor. În cea dintâia zi a zimelelor au venit ucenicii la Iisus și l-au întrebat: unde voiești să-ți pregătim să mănânci Paștile? Iar el a zis: mergeți în cetate, la cutare, și spuneți-i: învățătorul zice, timpul meu este aproape, la tine vreau să fac Paștile cu ucenicii mei. Și ucenicii au făcut precum le-a poruncit Iisus și au pregătit Paștile. Iar când s-a făcut seară, a șezut la masă cu cei 12 ucenici. Și pe când mâncau, Iisus a zis: adevărat grăiesc vouă, că unul dintre voi mă va vinde. Și ei, întristându-se foarte, au început să zică fiecare: nu cumva eu sunt, Doamne? Iar el, răspunzând, a zis: cel ce a întins cu mine mâna în blid, acela mă va vinde. Iar el, răspunzând, a zis: Fiul omului merge precum este scris despre el. Vai însă acelui om prin care Fiul omului se vinde. Bine era de omul acela dacă nu se năștea. Глава 27. Як же настав ранок, усі первосвященики і старші народу скликали раду на Ісуса, щоб його вбити. І, зв'язавши його, повели та й передали правителю Пилатові. Тоді і Юда, який його зрадив, побачивши, що його засудили, розкаявся і повернув 30 срібників назад первосвященикам і старшим. Згрішив я, сказав, видавши кров невинну. Ті ж відповіли: що нам до того? Ти побачиш. Тоді він кинув гроші у святиню, пішов геть та й повісився. Первосвященики ж сказали ті гроші і кажуть: їх не годиться класти до скарбоні, бо це ціна крові. Порадившись, вони кинули на них ганчевську полу, щоб ховати там чужинців. Тому це поле і досі зветься полем крові. Тоді здійснилося слово пророка Ємією, що каже: «І взяли вони 30 срібників, ціну того, що був оцінений, синам Ізраїля, і дали їх за гончарське поле, як Господь мені велив був».
Поставили Ісуса перед правителем, а правитель спитав його: «Ти цар юдейський?» Ісус відповів: «Ти кажеш». Та коли первосвященики і старші його обвинувачували, він не відповідав нічого. Тоді Пилат каже до нього: «Хіба не чуєш усього, скільки дослідкують на тебе?» А він не відповів йому ані на одне слово. Так що правитель вельми здивувався. На свято звик був правитель відпустити народові одного в'язня, якого вони хотіли. Був же тоді визначений в'язень, що звався Варава. А коли вони зібралися, Пилат каже до них: «Кого бажаєте, щоб я вам відпустив? Вараву чи Ісуса, що зветься Христос?» Знав бо він добре, що вони з завісті видали його. І коли він сидів на сидулищі, його жінка прислала йому сказати: «Нічого не роби праведникові тому, бо я цієї ночі в сні багато витерпіла заради нього». A clono zangbe a été ronou, le bodje zan Dieu foule ton goudo. Mali Magdala nous en podo Mali de point et Jésus Seigneur de pongbe. Tololo avec nous madan ou podo ron po. Bon mais ça gwa clono ton po jete sin di kwe bo abli a wina e sort do su yo do na fin bo jinjonji. Moi ça gwa no kon di ken ndo ron bo a ou ton wetete. Resi je soja leji, bo je soji, bo jai lo bo chi me ku do. Won sa gwon ka do nyon le do. Mi de le o mi ma di resi o. Do ntun do Jesu e ke incluso ji ba mi de. E do fia. E ko fon sinku wa gbe le ko dogbon da iye. Mi wa pon fi eso e do da iye die. Mi ya wi do nu ahon vu ton le do. Eko fonsin ku o jenu konu mi ko Galilée fine mi na mwede e jen ko don mi ne yon le ya ugo sin yo do okon yido khesi ji ko me kale do yo kun we desu ye kan yo zundi do won do awon vu Jésus ton legbe ina mon de yo Jésus jen wa pe do ali ho bo don yido ndogbe mi bo e je po bo dalo afoton le bo de koni wenenu Jésus donu yedo mi ma di khesio mi bo don no vichele do yeni Galilée fine na momide wenu yon le aliji khwingbe so jairo Jésus ni odo chowele yo de wa Jerusalem to khome o wuli no je bidonu fosanu kule mawu to ganle Vosanu kule ma uto gan le podo to me ho le po kawa pleta o dewe do ho soja le wa donu yewu ye na kwa gege soja enele bo blado haido mi donu mele do wenu mi ramlo do yo do yo do kon yo awon bu Jésus ton les zonsan bo afin ti o ton soyi endo tupon gan na bo se yo mina chikpeni bona kunle mi gansin tagbame soja le ya kwe boblo le izon egbon e mo ho ne gba pe ju fule me kaka je egbe àwọn vu Jésus ton wero pole i Galilée do so Jésus ko jire nu yeda yoji e mo Jésus ro fine on ye de koni lo medele do emebo boro ki khopon Jésus kase e bodonu yedo ma wu na che ro jin kunsin odo edo ikungban ji epo bi mi hun mi bo prono akota le bi bonu ye ni huzo àwọn buche mi lo to fi opodo yesin se onpo
si kodo le ye wisinu ye. Mi plon nu ye, bonu ye ni se tonu, nu en plon mi le ibi. Mi ka tondo, ndo poha mi tegbe. Besin din kaka ije gbe na vodoe. Le fond est une langue parlée au sud du Bénin. On se lève. Dieu a semé la parole, comme on sème le grain, pour que les blés du royaume germent jusqu'à demain, comme les grains levés en terre de Sion, la parole semée dans un cœur simple et bon. Le semeur est venu et les a récoltés. La parole a donné son triple de moisson. Dieu a semé la parole, comme on sème le grain, pour que les blés du royaume germent jusqu'à la fin. On repart. Dieu a semé la parole, comme on sème le grain, pour que les blés du royaume germent jusqu'à demain, germent jusqu'à demain, jusqu'à demain. Dieu est grand, God is great. Encore une bonne main d'applaudissements pour cette grande journée. Au nom de... Je vous demande de vous asseoir, s'il vous plaît. Au nom de Sœur Fernande, de Tamara, de Hyacinthe, je voudrais vous dire merci d'être présent. Mais on va d'abord dire merci à notre Seigneur qui nous a permis de nous rassembler cet après-midi. Je voulais dire merci à notre archevêque, Monseigneur Durocher, qui nous a soutenus depuis le début de la préparation de cet événement aujourd'hui. Je voulais dire merci au curé de la paroisse Sainte-Trinité, Jean Olens Saint-Louis. Je voulais dire merci à M. Gérard qui nous permet de retransmettre cet événement, cette journée, ce dimanche de la parole à travers peut-être tout le pays et dans le monde, dans vos familles. Merci à Mme Rachel et à M. Denis Poirier, Mme Rachel Brazeau, de nous accompagner en musique. Merci. Bravo. Thank you very much to all of you. Merci à vous. Sans vous, ce dimanche de la parole n'aurait pas eu lieu. Merci de vous être déplacés malgré le froid. Merci de partager la parole de Jésus dans vos langues. C'est une grande grâce que le Seigneur nous donne. Je vous donne rendez-vous l'année prochaine, à pareille date, à pareille époque. Que Dieu vous bénisse et vous garde. May God bless you all, now and always. Allez, je vous envoie. Allez, je vous envoie porter la bonne nouvelle
Je vous envoie au beau milieu d'un monde où Dieu pourtant m'a déjà envoyé. Mais désormais, c'est pas vous qui rencontre les cœurs blessés qui cherchent à visiter. Allez, je vous envoie porter la bonne nouvelle. Allez, je vous envoie dans toute la terre. Allez, allez, je vous envoie porter la bonne nouvelle. Allez, je vous envoie dans toute la terre. La terre.